Mwanchomo ligereri ABC yomumanire bwe county ya Kisii musikedonya Doris Yaburi ilitukolia lero nigwanya kabaga gokorwa obokoreri bwaye guchiase kinyorikeri yabo igotoke ward ya Masige ebunge abo basimye county ya Kisii aswanya kabaga konya ya matayamo eyu ebwate abantu babere abo bali bwate omochando gosogotekirana kwa bongo nabo banyako bagotwara bakonyora abana ate chinjera cyo botutukanu boigo nigo banyako bagosibya chinda ase omochioyo nabo igo toka obokonyi ao ese banyaka bagwichanira egetambugiro se bikore ezechia mata chirichi tali kwenyara chiko nyaka bachikoinerirwa ande ake nabantu bali bakwenyara Samali tango kwa Kines ngo kora ofisi y'umugumana reputo mushimi wa Donya so rero twacha sako ku Masige West tiyabo kenyoro kya kionseri twacha gosibichi ndororo batekere twikirorere situation twanyorororo igerembe mono gweta none chinde chitwacha gosibi ofwichinda nchirororo twanyora omungino moisike bono so utasogeti uri bwoye uri sobonka igabwate abana batari bake abana batari bake tumanyitinga gekogero kwanga nikinyuri kiga abana abo bagotuka kuru alafu nyaruka yayene ne bono nare gento kere fani nere mutu nere tari bujaigo nere nigarwarite areme abwate mental issues asamenye toka kero kurigereri abugukumye bone gento kyo kumenane kyo goichani abwate bimwana abana babere babwate miaka mwaka 3 na kande karo mwaka iga bona abana baige kero kurigereri kwa makonyo wange kenyoro na kike kwa abana baibo borito mwana buno yosarege omuntu wayo tari buya abana baige bimwerere ekine gento kyo goichania eko none mwana bweke kero kumurigereta bwate none yanga kubeka kwa makonyoro musacho monene ruchire onyoro take advantage oina no burita se family yenyu so ekine kintu kya tuichanirie kero tuikire gaiga we forward to go office to makumanya nkia babakora irunya gitari banya kurwari gororo aya emechi ya basi bamenyete kero kunyerigererio kamenyane bakomongina araira mane ngombe nyumba chego ndatebenga omongino minto to inyoira bangira bamwaba buna bachandegete nduta gotebanga nyasago siseni naendo ogambe nande rioka kogenderera kiara ndoraro sanaye ekero gwato chakiriga twagokire nande twamanyire ngano cho torore mono sana gochime mono kobwa monekero gwato inyoire utokoranga kwarigere iri abana bali bachandegete ntageta abantu aminto tobwatera ntokonde mwigentekyo nobsi yaito yangusaba mama Donya urigererie family mono sana yakora bakongora nobo nene seitaiga Masige West gionse sublocation asomochio yobisimba tokonyorora mabera yangusaba nga laki abantu aminto bekenyoro na aba requestri aba muri aba minta aba bakaba sae echiane na kugenda guchinse na abanene bakora bikonebi bachibatige abana bwe bakonyorwa ekenyoreke tari ande bakoruo ya saka bwate no bakonyorwa na mwise koyo monene ero sarigete nere era aba murabe ekenyoreke abasini na barbaga mumentira nere abana babere ono tosinyire nga no tokokora ebintu kabire na igwo bisi yatonye nibwa tobokonye kuchungusa baka abantu bakakora ibikori binge byese kenyoro yateki atua ne ototaita atwe teki wese kenyoreke osento konyeke kubwa mone family ye nibwa tobugani okwanio konene urabona mwise koyo monene ubwata abana tabugati asa menyete nyomba akora ne ngombe nyomba